Kadam Afrang si Hunlan Kritim Matini listener Galam welcome Hanil Francis Surisura Kadam Pajari Kadam Pini Nilla Solamujan Keslam Minang Tuanu Gawan Gelalo Karbi Ango Moton isi viral pilas hormo isi kaperi me pen kachiri ninga hormo kenang isi kichini kenang so si la so video na tum lang ra chini pimikalo mote na yirpu na li pitwa share tha athema lake tum karbe khe tum ke chiri vek nahi mane khe an ke chiri nang po munir ke chiri nang po hormo hedi mathe mano lo phang gu dong tho pen chinglok pina son chonghu da ka duktik modi lata isi lo kachong I ahormulo la neurotoxin po amidicin tangka long vit po ba kali plote mobile long sal tami vit po la pen la so hormu ke nali pham nang ki pg ba nang paklain ke munit avia dagason munit son habit asapsu ke dolong son sin la so na hormu ke biji la tangka sitami la so neurotoxin amidin vit po bidikan ko po ake nali phan technology la tum viji pen paklut ka la pen atu tuar be anseng hongji jongsi la so hormone tangka pu hum bulutante nali nu kan ge chich phoro lo la ka ke phoro lo te men masi nangli sense avidet por ke nangli sen avidet lo bulutante nangli phan bangari na thap pon thot hypo ba pini na bang na veli na vipo nolom aphang dong la sunsi vipo kali pote da hormu gilu patum hormu chongcho je atum bulutang te nanlo mobile ke do tangka paisa danta nang here kon tha ko amni bana bitikang nun ponale kontai si bakte na sen wang po chipute thedet la boson se nolom munetum bang ke thegre khetum sunsi nang klembom la situm karbe khais tambi ke chire ni ke nang sot kenang sot ke usumartum la pen swalo tumhan pen usumartum talo usumartum ke pinang ke biskut pen lo usumartum ke kilum na ke biskut mode di la biskut pen lo pen ne la munya ke the man ke tangka paisa pen lo la seli tum ka do besta me la bang sormo ke chire pine no tangka bitar bu men humri mobile clothing ta men humri nang leri pen hodi pini nang leri pen chepat den pen nane tangka pute langlong ju dam pura sinali nang leri pen ornai pini pina paden sinali ornai ako mobile postame langarsi paprat pen ven lab nei ni pina pen ven lab nei anti ke nang li la so mobile ta orji asi nalom ke patluna la tangka la pen mobile lab thema mobile ke mune tum nom ke kenang sop Lasona si pinchong delo mane mobile vete munita mobile isi munita si theson munit abang son mobile avete mo brain son mobile avete munit tum nahor dam bithe do dikhe lapuson hormula si tontum nale tum la so video lang pen ke lang elo tela nale ji ko nale phan share tu athemai tum kichire nai ke nang sot asi pinike lale chithan cholona kadam